ku appreciate mfundhisi wa hina. A hi swona? Hi swona ni voni swi tsariwe na laha ka program laya. Swi vula ku hi le ku tlangeleni ka mfundhisi wa hina ka ntirho lowu va nge le ku tirheni. A hi yeni ka Tihosi to Sungula chapter number 17 hi ta hlaya verse number 2 hi ta fika na yona eka verse number 7. Ni ta yi hlaya haleno. Yi ri Eliya a tivisa ta dyandza. Kutani rito ra Hosi Xikwembu ri ta eka Eliya ri ku, Rhurha u kongoma evuxeni, u ya tumbela exikobyanini xa Keriti lexi cheletaka Yordani hi tlhelo ra vuxa. Mati u ta ma kuma exinambyanini xa kona. Naswona ndzi lerisile mawukuwuku leswaku ma ku phamela kona. Kutani Eliya a yingisa rito ra Hosi Xikwembu, a khoma ndlela a ya tshama exikobyanini xa Keriti lexi cheletaka Yordani hi tlhelo ra vuxa. Kutani mawukuwuku ma n'wi phamela vuswa ni nyama ni mixo, ma engeta ma n'wi phamela swakudya swo tano ni madyambu. Mati wona a ma kuma exinambyanini. Endzhaku ka masiku xinambyana xi tshwa, hikuva mpfula a yi nga hani etikweni. A hi peleni ku hlayiwa ka rito ra Xikwembu mavoko. A hi peleni ku hlayiwa ka rito ra Xikwembu mavoko nakambe. A hi khongeleni. Xikwembu ha khongela, teka ndzhawu hi vito ra Yesu. Rito ra wena ri hlayiwile, ri lava ku hlawuteriwa hi kotisi hi vito ra matimba. Amen. Lava ku ya dyondzisa katsongo ehansi ka nhlokomhaka leyi nge Singita ra mawukuwuku. A hi ngo singita ra mawukuwuku. Wukuwuku i xinyanyana xa muhlovo wun'wani wa tima na wo basa. Xinyanyana lexi xa dya vuswa, ene xinyanyana lexi xa dya nyama. Mara ri rin'wana ra masiku Xikwembu xi ku eka Eliya, hikuva a ku ri nkarhi wa dyandza, xi ku, Rhurha la tikweni u ya tshama exinambyanini xa Keriti lexi cheletaka nambu wa Yordani. Ni ta ku phamela kona eka ndhawu liya. Xikwembu hi ku a xi lavi ku hlamarisa hlamarisa munhu, xi n'wi byela ku ni ta rhumela mawukuwuku ku a nga hlamali. Ni ta rhumela mawukuwuku ma ta ku phamela swakudya. Se a ya a ya tshama eka ndhawu yeleyo. Loko a ri ka ndhawu yeleyo, yi ri Jehovha a endla ku nampundzu mawukuwuku ma yisa vuswa na nyama, na madyambu mawukuwuku ma yisa vuswa na nyama. Singita ra mawukuwuku. Loko swi ku swi yisa swakudya leswi, vutomi byi ya mahlweni hi ndlela yeleyo. Wun'wani a hlamala, mfundhisi, a ku ri hava vanhu lava va fanele va yisa swakudya na? Xikwembu xi xi ya tshemba swinyanyana, hi ku swinyanyana leswi a swi swi endla swi nga ri ku gunguleni, a swi swi endla swi nga ri ku vileleni. Swinyanyana leswi swa dya nyama, swa dya vuswa, mara swi tshembekela nandza wa Xikwembu. Swi ku nyama ha dya, mara leyi hi nge dyi hi ku a hi ya hina, i ya nandza wa Xikwembu. Vuswa ha dya, mara lebyi a hi nga dyi hi ku i bya nandza wa Xikwembu. Swi tshembeka swinyanyana swi phamela nandza wa Xikwembu. A swi tiva ku na putu ni ta dya breakfast ya kahle. Ku na swinyanyana leswi nga ta ni tisela vuswa, ku na swinyanyana leswi nga ta ni tisela nyama. Na namadyambu a nga vileli, a swi tiva ku nyama yi le ku teni na vuswa byi le ku teni. Xivutiso i ku n'wina miwukuwuku ra njhani? Ma fikisa leswi mi nga rhumiwa hi Xikwembu na? Wa fikisa leswi u nga rhumiwa hi Jehovha na? Kumbe wo tluliwa hi swinyanyani? Mara ni tela ku vula mhaka leyi hi ku leteriwa hi mali wo kwetsima eka kereke leswaku hi nga tluriwi hi swinyanyani. Swi tshembeka, hina hi nga tshembeki. A hi tshembekeleni malandza ya Xikwembu. A hi tshembekeleni malandza ya Xikwembu. Postanyana mayike ya mina switsongo ni chumayela ni heta. Xikwembu xi hi pfuna xi katekisa. Loko no dyondzisa kunene ni ta hlwela ku heta, mara loko ni chumayela ni hatla ni heta. A hi tshembekeni, hi tshembekela malandza ya Xikwembu. Halleluya! Va ka hina un'wani lembe ro hela sweswi se i December, u tirha kahle, u hola kahle, mara a nge se tshama a humesa vukhume kerekeni. U wukuwuku ra njhani? Mara mawukuwuku lawa ma tshembeka. Se ni swi teka ku ri singita ra mawukuwuku leri nga endleka. Mo ni ku eka n'wina, Xikwembu xa endla singita hi nchumu wun'wana na wun'wana. Xikwembu xa tirhisa nchumu wun'wana na wun'wana ku va na singita, ku va na singita ra mawukuwuku ma tshembekela nandza wa Xikwembu. Hi na ku tshemba leswaku namuntlha ku ya endleka singita leri nga ta tlhontlha mihloti ya mfundhisi. A ku endleki singita leri nga ta tlhontlha mihloti ya mhani mfundhisi. Va ku hakunene kereke leyi ya swi vona leswi hi swi endlaka. Kereke leyi yi hi tekela nhlokweni. Singita ra mawukuwuku. U nga tluriwa hi xinyanyani na? U nga tluriwa hi wukuwuku? Ri tshembekela Xikwembu, mara hina vanhu hi nga na miehleketo hi fika laha hi nga tshembekiki. A hi tshembekeni hinkwaswo leswi hi nga nyikiwa hi Xikwembu, hi xerha na nandza wa Xikwembu. Swilo leswinene, swilo leswa kahle, hi xerha na nandza wa Xikwembu. Halleluya! Rito ra Xikwembu ri ku pambulelani lava va mi dyondzisaka rito ra Xikwembu. Swilo leswinene leswa kahle leswi mi nga na swona leswo saseka, pambulani ka swona leswo saseka, mi pambulela na malandza ya Xikwembu. Mo vona tinhlawutelo ti sungula ku huma, mo vona ti-revelation ti sungula ku huma, mo vona mfundhisi a sungula ku tsaka. Mfundhisi a nge profeti a ri na ndlala, mfundhisi a nge profeti swi nga tshamisekanga. Loko mfundhisi a hlupheka, swi endla ku na vana va yena va zonda kereke, swi endla ku na vana va yena va nga rhandzi kereke. Va ku kereke i nchumu wo hluphekisa, hi ku hi hluphekisela na vatswari va hina. Mara a hi kombeli ku hina a hi vo hluphekisa mfundhisi wa hina. Hina hi va ku yima na mfundhisi wa hina, hi va seketela vutomi byi ya mahlweni. Na vana va vona va rhandza kereke leyi va yi rhangelaka. Ni na vana va vona a va rhandzi kereke leyi rhangeriwaka hi papa wa vona, leyi rhangeriwaka hi mhani wa vona. A va yi tsakeli hi ku vona mitirho. Singita ra mawukuwuku. Mfundhisi u nga tirhi loko ku cata vanhu, i mfundhisi loyi a faneleke a catisa. Ku catisa a swi olovi va ka hina, a swi olovi. Hi ku na loko ndyangwini ku va na ku hambana hi miehleketo, va vuya ka mfundhisi va ku hey, hi le ku holoveni le kaya. A ku kho mfundhisi counseling na mhani mfundhisi va ri busy vusiku hinkwabyo. Kun'wana ri za rixa, lowa n'wanuna ka ku na n'wi tshika loyi. Mfundhisi va ku no, a swi kahle phela mi hlanganisiwe mahlweni ka vanhu, hi mi tlhandleka na mavoko, se swi ta nyumisa na laha tikweni. A ka ku ha na n'wi tshika ni hambana na yena. Mara loko se ri ya ku xeni hi vo ma 4, mithini wu sunguli kwalaha ko ma 7 na madyambu laya. Mara loko ri ya ku xeni hi vo ma 4, se lowa n'wanuna a rheteleta miehleketo ya yena a ku ha hi ta ya mahlweni na vukati lebyiwani. Ivi va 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 yi lwini mfundhisi, mara va nge vuyi va ta byela kereke ku ni pfuni ndyangu wa ka ximanimani. I ntirho lowu va nga na wona. Loko ku catiwa swi lava mfundhisi, loko se ku laveka counseling emindyangwini ku laveka mfundhisi, loko n'wana a beburiwa ku laveka mfundhisi a ta ta katekisa vana, i mfundhisi loyi a katekisaka. Na loko munhu a lovini ku laveka mfundhisi. Ene la ku na nghozi ngopfu la ko tala mfundhisi loko ku catiwa a hi n'wi lavalavi kahle, hi lava lava va tintangu to totswa vo suka kule vo vulavula xilungu xi huma hi tinhopfu. Mfundhisi hi ta n'wi lava loko ku ri na kosi kwala xitandini. A swi kahle va ka hina hi nga huwi hi vito ra Xikwembu. Se mfundhisi u tirha mintirho yo tala. Ma yi vona mintirho leyi ni nga yi hlayetelela la, hinkwaswo swi vuya ka mfundhisi. Wa khongotela, wa pfuna, hala tlhelo u mi chumayelela rito, ene u meka sure ku a mi rhandza hinkwerhu, na lavo ka va nga rhandzeki u meka sure ku a mi rhandza, hi ku ku na lavo kokela tlhelo. A ni ku na tikamela letiya ta ku hambi u tikela mati ti pfa ti ku raha, mara hambi ti ku ti raha tin'wani tikamela mfundhisi a ya mahlweni. Van'wani va n'wi hleva swi fika ne le ka yena, a hleviwa hi vanhu lava nge le kusuhi ngopfu na yena, mara mfundhisi a tiyisela a ya emahlweni, a tlhe a va rhandza, a tlhe a mi khongelela. Se mfundhisi u na ntirho wo tala, mfundhisi u na ntirho wo tala swinene. Se a hi n'wi seketeleni, a hi n'wi sapoteni. Hosi a yi pfuni hi katekisa mi yo rhumiwa hi Xikwembu n'wini. Jehovha rin'wana ra masiku Petro loko a ku veri a wu hakeli xibalo la tikweni wena Yesu, Yesu Kreste a ku famba na ndzeni u ya phasa hlampfi yo sungula, u ta kuma mali loko u yi ahlamisa nomu, u hakelela mina, u hakelela na wena. Loko Petro a ya na ndzeni a phasa hlampfi yo sungula, a yi ahlamisa nomu, a kuma mali, a ya hakelela Yesu, a hakelela na yena. Ku tiva mani kumbe mihlampfi leyi nga rhumeriwa hi Xikwembu ku yi tisa swin'wana, mara hlampfi leyi ya ala ku ahlamisiwa nomu, ku tekiwa leswi nge le ndzeni, leswi Xikwembu xi nga swi chela endzeni ka n'wina. Hlampfi yi pfumela ku rhumiwa, yi khome mali ndzeni ka yona, yi tshembeka, mali ya ya fika laha yi laveka kona, ya ya fika laha yi laveka kona. Hlampfi enge na swi vona un'wana a fanele a teki mali a tlhela a teka na hlampfi yeleyo a ya ku swekeni, a nga byeriwangi ku famba a sweka hlampfi. U teka mali u yi tshika yi famba, yona xa yona a yi ku tisela mali. Mara un'wana a ta tlhela a ya ya yi dlaya hlampfi liya, a sungula ku yi panda a oxa. Singita ra mawukuwuku. Mfundhisi u na nkoka. Moni ku eka n'wina mfundhisi, loko hi lava ku vona kereke ya n'wina, a hi langusi n'wina timembara, hi langusa mfundhisi na mhani mfundhisi, hi vhe hi va hi voni kereke ku i kereke ya njhani leyi va hi rhangelaka. Ma swi twa? Mfundhisi na mhani mfundhisi hi vona xivoni xa kereke. Loko hi lava ku vona kereke ku yi na matimba kumbe a yi na matimba eku seketeleni ka ntirho wa Xikwembu, hi langusa papa mfundhisi na mhani mfundhisi, hi vhe hi vona ku kereke yi na matimba ma ku fika kwihi. Se loko ho vona mfundhisi wa n'wina va ka va hlupheka, hi vona kereke yo hlupheka leyi va yi rhangelaka. Loko ho vona mfundhisi wa n'wina a yimi kahle, vutomi byi ku byi ya mahlweni, hi vona kereke leyi nga yima kahle, leyi nga na matimba, leyi yaka emahlweni. Naswona mfundhisi wa kala, ku na vafundhisi vo hayariwa, ku na mfundhisi wa kwala kaya loyi mi nga n'wi foyinelaka nkarhi wun'wana na wun'wanyana, a mi pfuna hi xikhongelo, a mi pfuna na hi marito, loyi mi nga na yena kwala kaya. Mara mfundhisi wa hayariwa wa karhata, mi n'wi yimelela ku a nga fika sweswi, a hetelela a nga ha fikangi. Mi ri na ntirho wa serious mi nge le ku wu endleni. Singita ra mawukuwuku, mawukuwuku ma tshembeka, ma tshembekela nandza wa Xikwembu. Ni ri mawukuwuku ma tshembeka, ma tshembekela yini? Nandza wa Xikwembu. Hi lava ku ya vona swa kahle swi endleka. Leswi mi nga swi endla lembe leri nga hela Swi nga fani na lembe leri nga hela kumbe swi va hansi. A swi tlakuki swi tikomba ku n'wana u le ku kuleni. Loko ho ta hi kuma xin'wanani xa ha ri xitsongo, swivokwani swi ri soft na swinengani swi ri soft, hi nyikela tinyikwani xa ha ku beburiwa, hi tlhe hi xi khomakhoma na swivokwani, hi tsaka hi xi khisakhisa, hi xi tsakela xin'wanani. Mi nga vileli swo hundza leswi. A ni jealousy ya ku ku na appreciation a swi hindzi. Loko ha tsaka swi kota ku tshamiseka, ivi hi famba hi tlhe hi vuya after 5 years. Loko hi vuya ndzhaku ka malembe ya 5 hi kuma xin'wanani xa ha endlisi sweswiya, swa ha hlekelerisa, swa ha tsakisa loko n'wana a ha te taniya, a ha ri ndzeni ka ximanjani, a ku na ku cinca. N'wana a nge le ku kuleni, a ku cinci nchumu, n'wana se wa chavisa. Ni ri n'wana se wa chavisa. Ene hi swi tekela nhlokweni ku n'wana a nge kuli hi siku rin'we. Loko n'wana o beburiwa namuntlha, kumbexani hi ku ha yimanyana tivhiki timbirhi tinharhu hi ta hi ya vona xin'wanana. Loko hi ta loko ku heli n'hweti, hi ku ni ku ni tela ku vona n'wana, mi ku ha ku n'wi rhuma Giyani Bensto u ta vuya sweswi. Ni vhe ni ku hayi mo ni hindza, a ni nga teli ngo swa n'wana, ni vhe ni hundza. I n'wana wa njhani se u na n'hweti mara se u rhumiwa ne le Bensto? Hi ku vula leswi, we start small and grow bigger. Sweswi hi sungula hansi hi ya hi ku hi tlakuka, hi ya hi ku hi tlakuka, ene swa tikomba ku ku na improvement la kerekeni. Vonani ku se mi le ka ndhawu ya njhani se, swa tikomba ku kereke ku na la yi yaka kona. Mara kereke yi nga fambisi ya mfundhisi, kereke a yi fambi na mfundhisi. Haleluya! Malandza me ri eka muprofeta Elisha, hi pfumeleli hi ya nantsweni wa Yordani, hi ya tsema un'wana na un'wana emhandzi, hi ta ndlandlamuxa tempele, hi ta ndlandlamuxa kereke. A ku fambani, a va nyika permission, va kuma permission ka mfundhisi, va ku hi nge fambi hi nga ri na wena, hi kombela ku famba na hina. Loko a famba na vona, loko va ka va tsema kwele nantsweni wa Yordani, xihloka xa un'wana xo kwecemuka xi wela ematini. Thank you. Xo kwecemuka xi wela ematini. A ku yo ene a ni yo lomba xihloka lexi. A ku xi wele kwihi nandza wa Xikwembu? A teka rimhanti, mati ma byiharini, ma nga swi nga ri ku vonakeni swa le ndzeni, mara hi ku ri khomiwe hi nandza wa Xikwembu, a phaphamisa xihloka. Yi ri ku va na singita, xihloka xi papamala, xihloka xa tika, mara lexiya hi ku xi khumbiwe hi nhonga ya nandza wa Xikwembu, xi papamala xi kumeka. Hi ku a va fambangi va siya mfundhisi endzhaku, va fambi na mfundhisi wa vona. Mi nga vona mavoko lama ngo swa kahle swi ya ku endlekeni. Mi nga vona mavoko ya vanhu lava ngo hina hi mawukuwuku lamo tshembeka, lama nga ta ka ma nga khomisi Xikwembu tingana. Twanani loko na ha ya ku heteni, loko a ka a phameriwa hi mawukuwuku, a ri ku nweni ka mati a xinambyanini xa Keriti, a kuma mati kona, swi vula ku a kuma river juice kona, a rhelelisa hi river juice. Loko se a dyile, yi ri endzhaku ka masiku xinambyani xi tshwa, ka ha ri hava mati, nambu wu tshwile, swakudya mawukuwuku ma nga tisa, mara loko a heta ku dya u fanele a rhelelisa. U ta rhelelisa yini? Xivutiso eka kereke i ku loko xinambyani xo tshwa, mi nga tikuma ma ha va seketela mfundhisi ku ya mahlweni na? Hi ku xinambyani xa pfa xi tshwa. Ni ri xinambyani xa pfa xi tshwa, ni nga rhangela kereke hi mhaka ya ku ni na backup yin'wana laha ku nga na xinambyani xi nghenisaka nyana mali a kaya, se swi endla ku ni phusha na kereke hala tlhelo. Mara loko xinambyani lexiya xo tshwa ke, Hi ku xa pfa xi pfaleka ene yi ri xinambyana lexi a xi cheleta nambu wa Jordan. Mara lexi nga ta mi hlamarisa, Jordan a wu jiki wu ya cheleta Keriti, wu khuluka wu ya lomu wu yaka kona. Mo ni ku eka n'wina loko se xinambyana xi pfile, wa jikeriwa, u jikeriwa na hi malandza ya Xikwembu, wa jikeriwa, u jikeriwa na hi lava va nga le kusuhani. Mara loko kereke yo yima na wena tanihi mfundhisi, u ta ya emahlweni, u ta ya mahlweni. Loko kereke yi ya mahlweni yi yima na wena. Singita ra mawukuwuku, masingita loko se ma endlekini ma mawukuwuku, Xikwembu xi vhakela Elisha nakambe, Eliya nakambe. Xi ri eka Eliya, xinambyana wa xi vona ku xi pfile. Laha hi kota ku vona yini mfundhisi wa mina na mhani mfundhisi? Xiyimo xin'wana na xin'wana lexi mi hundzaka ka xona, Xikwembu xi le ku swi voneni. Ku phaka xinambyana xa Keriti, Jehovha a swi vonile. A ya ka yena a ku, rhurha na laha se nambu lowu a wa ha ri na mati, se rhurha u ya ka ndhawu ya so ya vo Sidoni, u ta kuma noni ya le Sirepta. Twanani Xikwembu xa masingita, la a phameriwa hi mawukuwuku, mara la a ya ka kona u fane a ya phameriwa hi noni. Noni i munhu loyi a nga feriwa hi nuna. Mi kuma ku wanuna loyi a sapota mutini a nga ha ri kona, ene ku sele vana endyangwini. Mhani loyi u fane a langusela vana. Mara Xikwembu, ni kombela ku hi famba swin'we, mara Xikwembu xi rhumela nandza wa Xikwembu ku sweswi a wu nga ha phameriwi hi mawukuwuku, u ya phameriwa hi wansati wa noni wa le Sirepta. Loko nandza wa Xikwembu a famba a fika ka ndhawu liya, a kuma mhani loyi a ka a rhotela xihunyana. Moya wa Xikwembu wu connecta ku hi yena mhani loyi a nga ta ku pfuna. Loko a ka rhotela xihunyaninyana, u ri nandza wa Xikwembu, manana, ni kombela ku u ya nikela mati mo nwa. Swi vula ku a ri na torha, hi ku na xinambyana lexi a suka ka xona a xi pfi mati. Loko mhani luya a tsutsuma a khomi na ndzheko wa ku ya ka mati, enge na swi vona mhani loyi a ku swo tala a ni na swona, mara mati ni ta ya ni ya n'wi kela. Loko a kha a tsutsuma ku ya ka mati, nandza wa Xikwembu a ku, ho, u nga ha ki mati ntsena, ni kombela ku u ni swekela na vuswa. Kwalano mhani loyi hi laha nga hundzuluka a ku eka nandza wa Xikwembu, yo nandza wa hosi, loko u ni vona ni ku ni rhotela swihunyani la, ho va na mapa mo hetelela mo ringana xandla ntsena. Swihunyani leswi ni swi rhotelaku la, ni lava ku ya sweka mina na n'wana wa mina hi dya. Loko hi heta ku dya ivi hi fa. Ho yimela ku hi ya dya swakudya swo hetelela, loko hi heta hi fa, hi ku ka ha ri hava swin'wana leswi hi nga ta tihanyisa hi swona. Nandza wa Xikwembu a ku, u nga vileli, rhanga u swekela mina ni dya. Kereke a hi rhangeni hi swekela malandza ya Xikwembu ma dya, swa hina swi ta vonaka. A swo endla enge nandza wa Xikwembu u le ku khutuzeni ka mhani loyi, a ku rhanga u swekela mina. Enge na swi vona mhani loyi a langusa n'wana a ri na ndlala, a langusa na n'wanuna loyi a nga n'wi tiviki, loyi a ngo ku swekeriwa yena vuswa a dya ku sungula. Mara mhani loyi a riska a swi endla n'wanuna loyi a dya. Loko a heta ku dya, nandza wa hosi a sungula ku profeta, a sungula ku profeta a ku swakudya a swi nga ha heli le bakitini, mugayo wu ta pfelela, mafurha ma ta pfelela, dyandza ri kondza ri hela. Loko mhani loyi a ya le a ku ri na mugayo, a kuma ku mbita kumbe bakiti ri tele hi mugayo. La a ku ri na mafurha, a kuma ku mafurha ma tele. Loko a ka a tirhisa swi pfelela, loko a ka a tirhisa swi pfelela, na swa n'wina kereke swi ta pfelela, ni ri na swa n'wina swi ta pfelela. Endzhaku ka ku katekisa nandza wa Xikwembu na swa n'wina swi ta pfelela. Un'wana a ku a hi ya ku tifeleni hi ndlala, mo ni declare ni ku n'wina a mi nga ha fi, a mi nge fi, mi ta hanya. Endzhaku ka ku pfuna malandza ya Xikwembu mi ta hanya, mi nge fi. Hi mi nge fi hi vusiwana, mi nge fi hi mavabyi, mi nge fi hi mitshikelelo, mi nge fi hi ku pfumala. Ma hanya hi vito ra Yesu, mi ri ma hanya hi vito ra Yesu. Kereke yi kona xikarhi ka hina na, mi ri ma hanya hi vito ra Yesu, ma hanya hi vito ra Yesu, ma hanya hi vito ra Yesu. Ku na vutomi endzhaku ka ku pfuna nandza wa Xikwembu, ku na vutomi endzhaku ka ku phamela malandza ya Xikwembu, ku na vutomi. Ma hanya hi vito ra Yesu. Ntirho wa n'wina wa hanya, mi ri ntirho wa n'wina wa hanya, dyondzo ya vana va n'wina ya hanya, swa n'wina swa hanya, swa n'wina swi famba kahle hi vito ra Yesu, hi vito ra Yesu. Ntsako a wu pfeleli, mi ri ntsako a wu pfeleli, ku horisiwa a ku pfeleli, leswinene a swi pfeleli, vana a va pfeleli hi vito ra Yesu. Hi vulavula singita ra matimba vuton'wini bya n'wina, singita ra mawukuwuku leri katsanaka na singita ra noni. Noni a yo va na nchumu, mara nandza wa Xikwembu a sungula ku phameriwa ku ya emahlweni. Aleluya. Hakunene a ku ri nandza wa Xikwembu Eliya. 3 years hinkwayo a kha a phameriwa hi mhani loyi. Va papa ngopfungopfu a hi tweni mhaka leyi. 3 years a kha a phameriwa hi mhani loyi, mara a nga n'wi propose. Loko a ku ri n'wina mi ku mi phameriwa hi mhani loyi 3 years hinkwayo, a ka mi tselekela na mati yo hlamba, mi kuma na swakudya swi lunghile, a ko va na n'wanuna la mutini, n'wanuna se hi n'wina, a mi to va mi nga gangisangi na. 3 years hinkwayo a nga gangisi, hi ku a nga rhumeliwangi swona. 3 years hinkwayo mhani loyi a za a confessa hi nomo wa yena, hi ku swi nga va swi tini ndzeni ka yena ku ingi n'wanuna loyi a nga ni gangisa, a va ni hlayisela vana lava, a va a khoma muti lowu wu ya emahlweni wa amukeleka. Mara mhani loyi o vona ku hela lembe xi yisa xi vuli nchumu, ku hela lembe ra vumbirhi xi yisa xi vuli nchumu, ku hela lembe ra vunharhu xi yisa xi vuli nchumu. Rito ra Xikwembu ri mhani loyi a za a vula hi nomo wa yena a ku hakunene se na swi vona ene na swi tiva ene na swi twisisa ku loyi i nandza wa Xikwembu. A za a confessa mhani loyi a ku loyi i mufundhisi loyi, loyi i nandza wa Xikwembu. 3 years a nga ni gangisa. Mi nga endli nga mi yi tivi mhaka leyi. Un'wana a fanele a zamazami khale, a fanele a zamazami khale. Nandza wa Xikwembu a tirha ntirho ku ya emahlweni. Vo Eliya va tirhele Xikwembu, loko va khongela swi endla swi kota ku tshamiseka. Va ka hina hi lava ku masingita lawa ma nga endliwa hi mawukuwuku, nandza wa Xikwembu a nga fi hi ndlala. Masingita lawa ma nga endliwa hi noni ya le Sarepta, nandza wa Xikwembu a nga fi hi ndlala. A swi endleki na namuntlha la. Ni nga vona mavoko lama nga rito. A hi sukeni hi yima milenge ya hina. Hosi a yi pfuni yi katekisa hi vito ra Yesu. Aleluya. Kahle kahle namuntlha ku fanele ku ri na speed point la. Hi swipe. Hambi hosi a hi ri ha nchumu swi ta pfelela. Appreciation yi endliwa kan'we lembeni. A mu kumangi nkarhi wo khensa mfundhisi la lembeni, hi wo nkarhi wa ku khensa mitirho. Wa ku mfundhisi leswi a mi kumi swi endla mi hi khongelela hi swi vonile. Singita ra mawukuwuku. Xivutiso kereke i ku hi nga tluriwa hi swinyanyani na? Lexin'wana xi khoma nyama, lexin'wana xi khoma vuswa. Loko ku ri ku swa twanana loko swi vulavula, Nenge a swi vulavula ku munghana ha dya mara leswi a nandza wa Xikwembu leswi leswi hi nga dyi leswi a hi yeni hi ya fikisa. Loko mi endla swa Xikwembu, Xikwembu xi langusa swa n'wina. Mi nge endli swa Xikwembu, Xikwembu swa n'wina xi nga swi langusi. Ni ri Xikwembu xi langusa swa mani? Xa swi langusa swa n'wina. Singita ra mawukuwuku. Ni ngo tluriwa hi xinyanyani xi sapota nandza wa Xikwembu. A dya a xurha a ka a phameriwa hi xinyanyani. A dya a xurha a ka a phameriwa hi swinyanyana. Swi tshembeka ivi mina ni fika ni nga tshembeki. Jehovha a za a vula ku loko wo tsandzeka ku ni dzunisa wena Israyele n'wananga ni ta pfuxa maribye ma ni dzunisa. Xikwembu xa tirhisa nchumu wun'wana na wun'wanyana. Ni ri Xikwembu xa tirhisa yini? Nchumu wun'wana na wun'wanyana ku va malandza ya Xikwembu ma kota ku hlayiseka. Amen. Loko ni endla swa vufundhisi vanhu a va swi sola a ni tsongo haleni ma xi vona ximirhana xa ko xitsongo va ku u ta fa hi ndlala. Na sweswi a ni se fa hi ndlala. Amen. Kun'wana loko hi khongelela vo vabya va za va ku mi ta khuma kun'wana. Se a ni tivi kumbe ni khumile no ka ni nga ti voni. A ni swa endleka mina ni nga ti voni. Hi ku a hi khongelela na lava va nge le ka khoma va hanya. Van'wana va za va ku lavo vabya ngopfu mi nga ha va khongeleli. Kasi Xikwembu xi lava vona lavaya ku va ta kota ku vula vumbhoni. Va ka hina Xikwembu xa phitha vana va xona va seketela nandza wa Xikwembu. Se namuntlha xi phiphi n'wina hi n'wina mi nga rhumiwa ku mi ta fika la. Na swi tiva ku na leswi mi nga swi lulamisa. Na swi tiva ku ku na leswi mi nga swi lulamisa. Ene ha tshemba ku rhole leri mi nga ri lulamisa ri nonile. Hi ku malandza ya Xikwembu a ma dlayeli rhole rin'wana na rin'wana, ku fanele ku dlayiwa rhole ro nona. Ku nga dlayiwi xirhodyani xo khwita, xo ondza, xa xo fa tihlo. Ku laveka rhole ro nona mi kota ku kateka. Amen. Namuntlha ni lava ku hi tirhisa leswi hi nge se ya mahlweni va na program. Ni lava ku hi ya nyikelela vanhu lavambirhi lava. Na swi tiva ku na leswi mi nga swi lunghisa, mara sweswi hi swi tisa swi khomiwe hi mawukuwuku. Hi lava ku vona ku miwukuwuku ra njhani. Ah, loko mi ri noni hi lava ku vona ku minoni ya njhani. Ya kota ku sweswiya swo hetisela yi sweka na? Hi kombela xo nyikelela. A ku laveka nchumu wukulukumba. Ku na bakiti ri ta tala phela hi mali namuntlha. Ku na yini? Hi ta nyikelela ka yini? Kumbe kwa xitulwini a hi xi tiseni va ta va ta chela. Xi tiseni kwala xitulu. Va languseni kwala. Mungo i nkarhi wa ku mawukuwuku ma yisela nandza wa Xikwembu swakudya. Se, se hi lava ku acta sweswi. Hi ta ma vona lamo tolovela ku lomba mawukuwuku. Ku ku a mi ni lombi nya 10 rand mi ya hoxa nyana. Wukuwuku ra njhani? Loko wa ha lomba swakudya swa wa hala. A swi nga ha fiki swi basini leswi yaka kona. Ha hi ta chela, a hi te hi ta yi chela laha xitulwini, a hi teni. Hi kombela pfana mi swi veki kwala tlhelo kwala. Swi fanele swi vonaka swakudya leswi tisiwaka hi mawukuwuku. A hi teni. Sweswi mi nga na swona. Sweswi mi nga na swona, a hi teni hi ta chela la. Ha nyikela sweswi mawukuwuku ma tisa swakudya. Mawukuwuku ma tisa swakudya. Hi loyi nandza wa Xikwembu u fanele a yiseriwa swakudya la a nga kona. Se ra tshembeka wukuwuku ri fikisa na? Mawukuwuku ma namuntlha ma lava na risimu. Loko ku nga yimbeleriwangi yi nge humi kahle. A hi teni, a hi teni hi ta nyikela Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. A hi teni hi ta nyikela. Ah, mawukuwuku mo tshembeka, katekani, katekani, katekani hi vito ra Yesu. Mi nga nyadzi leswi mi nga na swona, Xikwembu xi ta swi ndlandlamuxa. Ni ri mi nga tekeli hansi leswi mi nga na swona, Xikwembu xi ta swi ndlandlamuxa. A hi tshuneleni, a hi tshuneleni, a hi tshuneleni. Mi nga chavi ku yimbelela, mi nga chavi ku yimbelela. Praise the Lord. Ah, mawukuwuku. Ah, makamata la. Ku na rin'wana wukuwuku a ri lavi ku fika kahle. A ma ti mawukuwuku. A ma tisi swakudya. Ma rhumiwile phe. Va byeleni kwalamu ku a mi yisi leswi mi nga rhumiwa swona na. Ku hava munhu wo chavisa ku fana lowo a rhumiwa ku a yisa swilo a nga fikisi. Katekani, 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 katekani hi vito ra Yesu. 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 Katekani, katekani, katekani. Nakana ma vona mawukuwuku ma hosi ma ku hina ha yisa, ha tshembeka. Ah, ya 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 ya. Hina ha tshembeka, hina ha fikisa, ha fikisa. Ha fikisa leswi hi nga rhumiwa swona. Ha fikisa. Ha fikisa. Amen. Va ka hina rito leri nga dyondzisiwa laha hi nga ri tekeli hansi. Ku tiva mani kumbe ku tisa ka wena ku demonstrate rito leri nga dyondzisiwa i ku pfuleka ka swilo swa wena evuton'wini. Hi ri loko u apply mara a ku vonaki nchumu. Katekani, katekani, katekani. Swi fanele swi vonaka. Hi ri ni mi ka mi aka kaya mara yindlu ya kona a yi heli. Ni vula ku hi rini yindlu ya kona a yi heli na namuntlha, yi fanele yi hela. Ni nyiki nkarhi eka vanhu, hi fikini haleno hinkwerhu musi. Mo ni katekisa. Xikwembu xa matimba, hi vulavula tintswalo, hi vulavula rirhandzu. Katekisa vana va wena lava nga nyikela haleno. Vana va wena lava kotaka ku twisisa nkoka wa nandza wa Xikwembu. Jehovha wa mavandla ha khongela ku sukisela eku sunguleni a wu nga pfumeli ku malandza ya wena ma tlela ma nga dyanga. Ha ku tshemba Jehovha wa mavandla namuntlha ni mundzuku ni laha ku nga heriki. A nga kona laha fanaka na wena. In Jesus name. Amen. Katekani hi vito ra Yesu. Mi nga hi pfuna mi hi chelela swona la. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Amen. So leswi a swi katsiwi na swin'wana. Swi ze swi ya ka malandza ya Xikwembu, mi ta swi lulamisa swi ya le ka malandza ya Xikwembu. Ku va dya va ta kota ku profeta. Va nge profeti va nga dyanga. Loko va dyini va ta kota ku profeta. Haleluya. Hosi a yi mi pfune, yi mi katekisa hi vito ra Yesu. Mina ni swi tivi ku swilo leswi jiki kwihi. Khale na tihosi ta hina a ti nga hlupheki. Loko ku rimiwa masimu, loko mi tshovela, a ku ri na tiphesente leti a ti fanele ti yisiwa evukosini. A ku ri na masaka mo karhi ma malele kumbe ma timanga leswi a swi fanele swi rhwaliwa swi yisiwa evukosini. Se swi vula ku evukosini a ku nga pfumaleki nchumu. Mara swi fika kwala ndleleni a mi tivi ku swi yimisiwe hi mani. Ene a swi endla ku tiko ri kateka, a swi endla ku tiko ri humelela, a swi endla ku tiko ri ndlandlamuka. Na mpfula a yi na hi nkarhi wa kona, swi famba kahle. Mara a hi swi tivi ku swi yimi kwihi sweswi. Se ku hanya generation ya ku pfumala mikateko, loko hi tsandzeka ku tlhontlha mikateko leyi a hi swi tivi ku hi yi tlhontlhisa ku yini. Mara namuntlha na ku tshemba na ku pfumela ku ku na mawukuwuku lawa ma tisaka swa kahle. A hi pfaleni matihlo ni khongela. Xikwembu xa matimba na khongela na ku tshemba na ku pfumela ku siku leri hosi ya matimba u ri voni khale hi nge se va kona eka misava leyi. Ri katekisi ku ya emahlweni na gift leyi va nga yi lunghisa. Hosi ya matimba yi ndlandlamuxa, yi multiply hi matimba ma lo kwetsima. Loko swi fika eka malandza ya wena va tsaka va ku hakunene wena hosi a wu hi rivalanga, wena hosi wa hi tsundzuka. Va kota na ku tsundzuka na kereke leyi va vulavula mikateko ehenhla ka yona. Ha ku tshemba Jehovha mavandla. Singita ra mawukuwuku na singita ra noni ya le Sirepta, singita ra ku teka mugayo wo hetelela a swi vi kona eka ndhawu leyi. A swi vi kona eka xivandla lexi hi matimba ya malokotsini. Amen. A hi beleni hosi ya hina mavoko.